¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Quiero compartir un video aquí trabajando una van Chevy Express motor 4.3, creo que es año 2008. Hay un problema que el motor tiembla y pierde fuerza y trae unos códigos P0171 y P0174 que está detectando un liqueo en el vacío de las líneas del vacío, en inglés le llaman vacuum leak. Entonces la mejor herramienta y la más adecuada para encontrar un liqueo, porque imagínense de aquí que vea todo ese mangueraje por donde está la fuga del vacuum o del vacío, cuesta, pero por eso es bueno las herramientas. Tengo la máquina de humo acá. Mire, pues si a alguien le interesa esa máquina, no es muy cara y funciona de maravilla. Ahí le estoy aplicando humo. Vamos a esperar un par de segundos para que empiece a bombear humo. Y vamos a ver dónde está el problema. Está falloso el carro y tiene ese código P0171 y P0174. Voy a tener que hacer la segunda parte para continuar con el video. Vamos a esperar que empiece a echar humo. Esta es la primera parte y ahí les voy a compartir la segunda para que puedan entender esta. Por la segunda tienen que ver estas, las dos partes seguimos. Entonces seguimos aquí con el video de la Chevy Express, esta es la parte 2. Para entenderle lo que estamos hablando tiene que ver la parte 1. Código P0171, P0174. Por aquí podemos ver, a ver si alcanza a ver el humo. Viene el humo, entonces lo vamos a ver al lado dentro. Si ven ahí se ve un poco de humo. Que la máquina está aplicando el humo. Vamos a ver ahorita. Vamos a ir adentro. Miren esto, está inundado. Aquí voy a esperar que se salga un poco el humo. Miren, a ver si alcanza a distinguir ahí. Si ven eso, ahí está. ¿Cuál es el problema? No sé si hicieron algún trabajo. Ay, perdón, me da mucho el teléfono. Dejaron zafada esta manguera o algo pasó. De aquí. Entonces por eso está tirando esa gran humazón ahí. Por el intake. ¿Sí ven? Entonces con la máquina de humo es fácil, facilita el trabajo. Y no se anda matando uno para encontrar los liqueos. Ya, la apagamos. Así es. Código P0171, P0174.